Sabi kita mga partners, El Team Liberal, kaya man pala de la certifico de candidatura. Ken ba ta komposita ko ng grupo na report ni Arvi del Rosario. Antes de manpile el entero grupo del Partido Liberal, United Nationalist Alliance o UNA, con el dila kada cual ser típico de candidatura na COMELEC en denantes aga. Junto-junto ana esto se atende misa na Claret Garden, después el misa. Y endereza al grupo na Fortaleza del Pilar para Cindy Candela. Con el mencionado grupo, ta encabeza al alcalde Ben Clímaco, quien ay corre para segundo término como alcalde de la ciudad, junto también con el vicealcalde César Iturralde, quien amal re-electionist como vice mayor, y el 16 mga aspirante para na posisyon de konsehal na ambos Distrito 1 y 2. The priority of the administration of Mayor Maria Isabel Climaco Salazar is security because it is very vital to the people of Zamboanga, all our 900,000 population, that we must provide security for the people. Next is health for every individual and education. Monton de mga supporters desde el urban poor sector, ella sigue camina con el Liberal Party y una, mientras agaran mano sale na Fortaleza del Pilar para na opisina del Commission on Election o COMELEC. Our party aspires to continually serve the people because of the love that we have for Zamboanga City in support of our presidential aspirant, Ma Rojas, and vice presidential aspirant, Lenny Robredo, and the entire ticket because today they also similarly heard mass and also will be filing. Mientras tanto, oficialmente también anuncia si Clímaco kay su kongresista para na Distrito 1, amal kongresista Celso Lobregat y na Distrito 2, el kongresista Lilia Macrohon Nuño. Para na Mission 2016, boboto ako direktamente aquí mismo na COMELEC. Arby del Rosario, Iwana 5.9 News FM. Imidyo mo! Report del Mga pueblo. partners, el lista bajo na ticket del Partido Liberal amo el siguiente. For Mayor Maria Isabel Climaco, for Vice Mayor Cesar Sebastian Iturralde, for Congressman District 1 Celso Lobregat, Congresswoman District 2 Lilia Macrohon Nuño, mga konsehales del Distrito 1, amo kanda Ray Modillas, Albert Atilano, Cesar Jimenez Sr., Rodolfo Bayot, Rodrigo Pagotay Isidro, Michael Kelly, Tio Lim, Josephine Pareja, Robinson Wee. Mga konsehales del Distrito 2, amo kanda Ruel Natividad, Teodiver Arquiza, Rodolfo Quinday, Jimmy Villaflores, Ramon Saavedra, Juan Kim or Juan Climaco Elago, Romel Agan y Al Jihan Eding. Mga partners, ya nota vosotros completo el mga lista del concejales y también status quo, el congresista y también el vicealcalde. Albirar kami mga partners. Conoce también kita si tiene ba completo lista para na lista también del grupo de Kong Celso. Maskin si Kong Celso ay corre lang siyempre kongresista. Base na informasyon na kampo de liberal. Pero tiene también el di suyo mga kandidato para na konseho. Igual completo. Si tiene 8 si Beng, tiene también le 8 gallo. Si tiene otro gallo, 8 gallo si Beng no otro distrito, tiene también el di suyo 8 kandidato kaya man banggaan man sampukan man karambola na benedero eleksyon. Albirar kita. Junto con el diaton kandidato para na Distrito 1 kongresista. Si Ayman Pailele para na Kongreso. El kongresista Celso Lobregat. Albirar.